Sinlum Bum Ginwang Nmawk Manbung kaw February shata 18 ya shana, hkying 10 PM aten daram hta Myen hpyen dap shawng hku sangge jawn lai wa ai mung masha marai lahkawng hpe Nmawk Manbung kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 437 dap ni kawn sanat hkap gap ai majaw si sum mat ai lam ginra masha langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Mung masa shut shanut wa ai hpang kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mu mamu mung masha ni hpe rim gap sat ai lam ni laja lana galaw wa ai majaw, Nmawk Manbung mare kata kaw shana de hkawm sa ai masha pyi n nga ai daram re rai tim, February shata 18 ya shana hta Myen hpyen gumshem dap kawn, mung masha marai mali hpe rim woi mat ai lam mung nga ai hpang, lai hkawm ai salang gareng htingnan hte lahpai lahpa yan hpe sanat hte hkap gap ai re hte lahkawng yan kahtan kaw hkra nna, kalang ta asak si sum mat ai re lam ginra masha ni shana wa ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung mare masha ni nga ai ginra de majan baw nna gap gasat ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mara kata mung masha ni hpe hkrum mara hkan gap ai lam ni galaw ai majaw, mung masha ni gaw lam shagu hta shim lum lam n nga ai, hkrit tsang nna sha hkawm sa nga ra ai lam, Nmawk ginra masha langai tsun ai. Asak si sum mat ai yan hpe Nmawk ga gadoi si rung kaw ga gade jep joi ai lam galaw ai hpang, February shata 29 ya shani hkying 1 PM hta makoi mayang sai re hpe mung chye lu ai. Nmawk ginra hta lai wa sai February shata 17 ya kaw nna, Nmawk wa wang lapran majan byin nna mung mare masha langai mung hkala hkrum ai lam nga ai re. Dai ginra Myen hpyen n-gun naw htu shadut bang da ai rai nna, aten ndam gasap poi byin wa na hkrit tsang nna, mung shawa masha ni, nawku jawng ni hkan hpyen koi yan nga ra ai re lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn mung masha ni hpe masat shingte tawn nna mu mamu gap gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, grai sadi maja lasha nga nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe, Shi Sawk Sinpraw Tang madun da ai.